original animal. Oh non, j'ai trop mangé. Ah, j'ai abusé là. Il était une fois une chèvre qui se prenait pour un coq. Allez, visez. On joue feu. Oh mon Dieu, c'est vraiment dégueulasse quoi. Eh ouais, connasse. Tu voulais du spectacle? Eh ben t'en as eu. Je t'ai pissé dessus. Arbitro, y a la faute, y est mal. C'est moi, le plus balèze. Oh, dédicace à tous ceux qui n'ont pas commis de crime et qui sont derrière les barreaux, comme mes poteaux enfermés dans des zoos. Oui, t'arrêtes pas, Aïe. Allez, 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 allez. Il a bu sa bière comme nous autres. Oh putain! Ça vient de quelle planète ça? Oh putain!